Sebanyak 270 peserta mengikuti lomba suara burung perkutut di lapangan Lembu Jantan Pekapuran Raya Banjarmasin, baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Peserta pun sudah berdatangan mulai pukul 6 Waktu Indonesia Tengah, karena pesertanya kada hanya dari 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, namun ada jua nang berasal dari Balikpapan, Kalimantan Timur, wan Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah. Sebanyak 270 peserta mengikuti lomba suara burung perkutut di lapangan Lembu Jantan, Pekapuran Raya, Banjarmasin, baisukan Minggu 25 Oktober 2020. Peserta pun sudah berdatangan mulai pukul 6.00 WITA, karena pesertanya kada hanya dari 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan, namun ada jua nang berasal dari Balikpapan, Kalimantan Timur, wan Pangkalan Bun, Kalimantan Tengah. Saseorang peserta dari tim Sumo Bitpam Banjarmasin, Sujono, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, dalam lomba perkutut ini, Sumo Bitpam menurunkan sebanyak 11 ikung perkutut nang akan mengikuti tiga kategori lomba, yaitu kelas beginning, dewasa junior, wan dewasa senior. Menurut Sujono, sebelum menurunkan burung perkutut ke lomba ini, burung-burung tersebut sebelumnya dilakukan perawatan intensif, mulai dari makanan nang tetap terjaga dengan baik hingga perawatan lainnya. Terbukti dengan perawatan nang telaten, maka tim Sumo Bitpam Banjarmasin, ujar Sujono, berhasil meraih juara tiga dikarenakan saingan nang cukup berat karena diikuti perkutut-perkutut terbaik wan langganan juara di event sebelumnya. Bang, tadi kan Sumo Bird Farm ikut ini ya, lomba juga ya? Oh, iya. Nah, dalam rangka apa itu? Event dan memeriahkan acara ulang tahunnya Klub Pengda yang ke-50 tahun. Nah, berapa ekor tuh yang diturunkan? Kami membawa dari tim Sumo membawa 11 ekor. Itu ada berbagai jenisnya atau kelasnya? Oh, itu ada tiga kelas. Beginning, dewasa junior, dan dewasa senior. Iya. Di beginning kami membawa dua ekor, di dewasa junior empat, dewasa senior satu. Iya. Pasangan ya. Iya. Nah, mungkin sebelum diturunkan nih, latihan lomba itu, apakah sebelum-sebelumnya dilatih dulu atau seperti apa perawatannya? Oh ya, jelas, pasti dilatih lah, perawatan segala, tentang menjemur burungnya, pasti. Ya. Dari hasil lomba tadi mungkin untuk Sumo Bird Farm dapat juara berapa nih? Alhamdulillah masuk posisi tiga untuk kelas dewasa senior. Alhamdulillah. Oke. Ke depan gimana nih? Nanti kan di bulan Januari akan diadakan lagi. Mungkin persiapan dari Sumo Bird Farm sendiri gimana? Untuk persiapan dari Sumo Bird Farm kami usahakan semaksimal mungkin. Mungkin dari yang penjemuran burung lah, perawatan, segala tentang makanannya lah, pokoknya itu segala jamu-jamunya lah, pasti. Sementara itu, Siman, peserta lainnya, memadahkan, dalam lomba perkutut kali ini telah menurunkan sebanyak 10 ikung burung perkutut, mulai dari beginning, dewasa junior, dan dewasa senior. Menurut Siman, sebagai salah seorang penggemar burung perkutut sejak tahun 1980, menjadi merupakan kesenangan tersendiri bila mengikuti lomba ini. Siman menegaskan, kalah atau menang dalam mengikuti lomba bukanlah menjadi masalah, terpenting bisa terhibur umpat meramaikan kegiatan tersebut.